Belê guhdarên xweştivî guhdarên radyoya Selam li ser pêla 94.3 îro çavpêkeftineka giring a me heye. Bêguman yek ji rêxrawên çalak û giring, rêxrawên nahikûmî yên çalak û giring li Iraqê bi şeklekî giştî rêxrawa nahikûmî ya Première Urgence Internationale e ku bi kurdî dibîte firyaguzariya yekem yan bêjîn Firyaguzariya Seretayî ya Cîhanî bêguman çendîn kar û çalakî û projeyên wan hene li Iraqê û bi taybetî jî ji biwarê tendirustiyê û îro Xaçû Ondîn Sakona ji vê rêxrawa nahikûmî digel me daye çendîn zanyariyên giring derbareyî çalakî û projeyê vê rêxrawê wê bide me ku ji Iraqê bi giştî ew çi dikin û bêguman dahatûya wan jî. Wî madam Ondîn Sakona merci. Belê xatûn Ondîn Sakona zor spas bo vê demê te bi me bexşî. Zor spas bo vê çavpêkeftinê. Dixwazim bi yekem pirsyara xwe dest pê bikem. Tu dikarî bi kurtî behsa kar û çalakiyên rêxirawa xwe bikey li Iraqê berî hatina vayrosa koronayê bêguman? Bonjour et merci. Alors. Roj baş û sopas. Rêxirawa Nehukmî ya Firyaguzariya Seretayî ya Cîhanî li salên nihatê ve li Iraqê şûl dikin û li wî serdemî du rêxiraw bûn û çalakiyên me li barê tenduristî bûn. Li sala 2013 me leqeka xwe ji Kurdistanê vekird û di niha de me şeş nivîsîngeh hene, yek li Hewlêrê, yek li Duhok, yek li Mûsil, yek li Bexda û du jî li Enbarê. Me nizîkî 300 fermanberê cîhanî hene û nizîkî 15 karmendên aware hene. Em li biwarê tenduristî şûl dikin. Hawkariyên sîstema tenduristiya seretayî li nav kempan û li derveyî kampan pêşkeş dikin. Her wisa li biwarê tenduristiya eqilî û hevkariyên derûn, derûnî û komelayetî şûl dikin. Amêrên tenduristî datnên û karmendên tenduristî perwerde dikin. We pêdawîstiyê pizîşkî peyda dikin. Û her wisa em li biwarê avê şûl dikin. Em hevkarîn li dubare duristkirina xaniyên ji rexê rêxirawa DAIŞ'ê hatîne xirabkirin û em qutabxaneya vedikin. Bi şiklekî giştî ev in karê me. Je voudrais savoir, madame. Û xatûn ez dixwazim wê pirsyarê bikem niha, hing li çi cih û deverên Iraqê şûl dikin digel çi kesekî? Em digel civatên cuda cuda li deverên cuda şûl dikin. We em li kempên Duhokê, Neynewa û Enbarê şûl dikin. Ji Duhokê em li Sentera Tenduristiya Seretayî li Kempa Berdereş ya Penabera şûl dikin. Ji rexekê dî ve Rêxirawa Firyaguzariya Cîhanî li salên 2014 heta 2017 hevkariya civatê şebek dikir. Û her li Duhokê Kempa Bacit Kendal me senterekê tenduristiya hey. Bêguman ev çendîn sal e li vê kampê şûl dikeyn. Li Neynewa em li Kempa Selamiye şûl dikeyn. Li seretaya dirustbûna vê kempê me sentera xwe ya tenduristî li wê derê danaye ku ev Kampe jî ji bo awareya hatiye dirustkirin ku 15,000 aware tê de ne û li Enbarê Rêxirawa Firyaguzariya Seretayî xizmetguzariyên tenduristî pêşkêş dike û li biwarê derûnî û komelayetî li Kampa Hebaniye Tourist City û li dervey kampan me Sentera Rebî'el Tel'efer li Neynewa heye û her wisa li biwarê dubare avakirina qutabxaneya li biwarê dabînkirina avê Her wisa çendîn senterên tenduristî ya seretayî derûnî hene û li Enbarê bi giştî yeka dî li şûlên me dubare avakirina xaniyan e. Madame comme vous savez. Xadûn her wekî ya xuya ye niha serdemê vayrosa koronayê ye. Ta çend vê vayrosê kartêkirin li şola we kiriye û çawa we xwe digel guncandiye? Et comment vous êtes-vous adapté? Me hemî çalakiyên rehabilitasyonê sekinandiye û li rastî de kampeynên binyatnanê nedikarîn berdewam bin li şûlê. Lê hemî kar û çalakiyên tenduristî û psîkolojî berdewam in. Ev jî bi harîkariya wan karmendên me yên razî bûn berdewam bin li ser şûlê. Û bi xweşhalî ve hemî kar û çalakiyên tenduristî li nav kampan berdewam in. Bêguman bo vê karê her roje pêdivî bo rêxirawa firyaguzariya seretayî di gel yekeyên îdarî li parêzgehan di peywendî de heya îcaze bi karmendên me bihên dan biçine ser şûlê. Ku ya hevkar e bo dermanxaneya Kampa Selamê. Lê li vî maweyî em nekarîn van hevkariyan veguhêzîn. Bi xweşhalî ve rêxirawên dîn yên nehukmî li Neynewa şiyan hevkariya me bikin li vî babetê. Rêxirawa Firyaguzariya Seretayî ya Cîhanî her li destpêka serhildana vayrosa koronayê rênmayiyên pêdivî dan karmendên xwe bi danana destkêş û maskan û pêdiviyên dî yê xweparêziyê wek sabûn û pakerewên elkoholî bi kar tînin û pêgirîn bi rênmayiyên tenduristî. Mais intervenir en temps de Covid reste très compliqué pour nos équipes. Donc on peut dire Em dizanîn rolê hewa giring e lê ez dixwazim bizanim ewa hing dikin li serdemê vayrosa koronayê çi ye? Aya we çi hevkariyek pêşkêşî wezaretên tenduristiyê kirîne li Iraqê û Herêma Kurdistanê? En Iraq, région du Kurdistan. Em li hemî Iraqê şûr dikin, li Enbar, li Duhok, li Neynewa bi taybet. Ji bo vayrosa koronayê me hevkariya Wezareta Tenduristî kiriye li Duhok û Neynewa û Enbarê. Em berdewam în li ser karê xwe li babetê tenduristiya eqilî li Selamiye û Bacitkendal, Berdereş û Kampa HTC û Ubeydî li Enbar. Her wisa tîmên me ew ên li senterên tenduristiyê şûl dikin hatine fêrkirin li dîv protokolên Wezareta Tenduristî. Rêxirawa Firyaguzariya Cîhanî berdewam e di gel wezaretên tenduristî li herêmê û Iraqê li îstîsmarkirina rawêjkarkirina şûlên xwe li demên hestiyar û tengav. Rawêjkarên tenduristiya eqlî û derûnî û civakî niha bi rêya telefonî ne, me peywendiyên rasterast bi wezareta hene bo her haletekê nexwastî û bi virêkirina ambulansên xwe. Bo nimûne eger em behsa kampekê bikeyn wek Kampa Selamiye, em wan agadar dikeyn, ew tîmên xwe firê dikin li haletê gumanawî. Li Enbarê nêzîkî 200 madeyên xawênkereve hatiye dabeşkirin li navçeya Qaîm bo xêzanê Tejar. Her wiha me hejmarek heye bo guman lêkiriyan û ev hejmare bi xwe re ye û her dem vekiriye ku karmendê me yê monîterîng rojane van telefona bersiv diden bo her pirsiyareka dikin. Madame Ondine comme ma dernière question. Xatûn Ondîn wek ku dûmahîk pirsyara me, çi peyameka te heye bo welatiyan bi giştî û bi taybetî jî ew ên peywendî bi we ve hene? Ez dixwazim dubare rabigehînim hevkariyên Rêxirawa Firyaguzariya Seretayî ya Nêvdewletî berdewam in ji bo welatiyan bi giştî û bi taybet yê hejar û muhtac ku demekê bi zehmet bi ser dibin. Ya giring e hemî hevkarên mirovî hevkar bin ku yasayên xweparêzî cêbicê bikin, bi şûştina destan û xwe li hevdu dûr bikin û bi taybet Pêdiviya em ji bîr nekin ku vayrûs li vî welatî heye û bêguman li hemî cîhanê û pêdiviya em berdewam bîn li jiyanê digel vê vayrûsê li mehên dahatî û li salên dahatî û rêxrawên nahukmî bi giştî ya me jî yek li wan ku pêdiviya em berdewam bîn li gehandina hevkariyan bo welatiyan bi baştirîn şikil. Do no harm envers la population. Oui, madame Ondine Sakona. Belê xatû Ondine Sakona li Rêxirawa Firyaguzariya Seretayî ya Cîhanî gelek spas bo vê çavpêkeftinê bo vî demê te bi me bexşî. Ce temps que vous avez donné à nous. Je vous en prie, merci à vous et bon courage. Şayenî niye ez jî spasiya we dikem û serkeftin bo we.